Puilano hambai ma rwo chini Dongor TV tai Srang Chatino. Chwng tini Mandai block ni wngwi chwng press meet khaima kamo hai se. Chini to already election declare wng thangkha, thangmani yagulo tabuk candidate bo setting thangbaikha. Chwng oro o Mandai Block Committee 11 Mandai Bazar Assembly bo chini je kaisa chwng achuklaiwi Tipra Motha, YTF, TWF achugwi chwng kaisa siddhanto khai chwng kaisa resolution chwng khai rohorkha chini party president othoba chini bubagrani yago sogwinani bagwi. Chwng oro jagao chwng resolution chwng swijak tongo. Chini Mandai, 11 nong Mandai Bazar Assembly constituency bisingno candidate wngna nangnai, phatarni assembly ni jekunu borok phaikhe chwng obono support khaiya hwnwi chwng resolution chwng rohorjak. Rohorjakmani yagulo chwng tabuk nukha, chwng keni biruddhe chwng kok saya, keni biruddhe chwng dusarop chwng khaiya, jottono borok kaham, kahamni bisingtwi phano chwng chini je aswk bosor, 70, 72 bosor lai thangkha, chongmari wng thangkha, chongmari o phatarni assembly ni borok khoroksa phano chwng rwjakya. Chini je regional party khainani bisingtwi 2018 Bidhan Sabha nirbachono BJP IPFT candidate Majlispur ni khoroksa Dhirendra Babu bo kaisa phatarni phaikha assembly. Tobe chwng omo naiya, chwng totally chini assembly ni bisingtwino chwng candidate nai tongo. Tabuk je candidate setting je wng tongmani, ang tabuk bortoman chini MDC Rulen Debbarma, bo borok kahamno, bo MDC tongo, chwng bono chwng biruddhe kok saya, bo kaisa 2 nong Mohanpur ni assembly ni constituency ni bo khoroksa voter. Chwng voter naiyo, chwng naiyo, chwng assembly ni bisingtwino chwng bubagra phaitun, jekunu borok phaitun, chwng most welcome, chwng oro bo assembly ni bisingno chwng naio. Omo hai ta. Omo twi chwng tini press meet khaio. Jodi chini je press meet ni bisingtwi chwng jodi tini 11 Mandai Bazar constituency bisingtwi chwng je candidate chwng maya hwnkhe chwng immediately chwng kaisa step chwng nahanai. Kaisa khe tabuk khe je nokni bisingo je kunu khoroksa candidate omo hai je nokni norok je rwna muchungo hwnwi tongo, amo hai borok khe tora tong? Tongmani bisingtwi bo chwng tabuk saya, tabuk chwng assembly ni bisingno chwng tongo. Tongo, o assembly ni bisingtwi nwng nang nwng thunai. Je nokni assembly o je candidate tongo, bono rwna muchung norok khe. Jodi aboni bisingo je tai kisa ni pore phano je list kogwi thangkha je nokni assembly ni phatarni borok phano wngwi rwkha, aboni pore nokni tamo tongna? Chini kaisa naharmung tongnai, chini podokhep chwng naharwi tongo, chwng obo chini tiyar no tongo omo hai ta obostha. Wngkha. Naidi, o songothon khlai laima to uansuk bwngo chini thinangno chwng uansugwi khlai laimani. Bubagra bo chwngno phwrwngjak tongo, "पहले अपने गांव के लिए लड़ो, उसके बाद अपने constituency के लिए लड़ो।" To candidate tabuk chwng local ni maya hwnkha khe after election choba to obono paithangkha haiya. Chwng to teibo choba khai nangnai. Hwnkhe local ni leader jodi chwng swnamwi maya hwnkha khe chwng bwskangni je choba khlainani dophani bagwi a jaga o chwng kwbangma wng thangnai bwlasa. Tabuk o jaga je candidate rwjakna thang tongo, tabuk public rokni reaction je tamungno abono bo chini kaisa chinta khathai khlaithai tongo. Public bomo hai khe uansuk tongkha. Local ni hwnkha khe tamo masa phano wnglai liya da, tamo phatarni bo phai nangkha. Oroni khe bo tamo pekhak bai liya da, o kok bo wngnai. Hwnkhe sara Tripura hayungo omo bo phainai, tamo Mandai ni khe local candidate wngmaya, tamo aswk komjor da wngbaikha, o kok rok bo phainai ble. Hwnkhe chwng bo haino dophano as a leader hisabe chwng bomo hai khe proshno uttor nai, abo bo kwbangma tabuk chini mwkhango kwbangma lukurokni swngmung chini thani khitarjagwi tong ble. Bono ta chwng local no jodi tomung rwi mankha hwnkha khe, ele amchaini borok rokno chwng kwbangma kok sai mano. Kaham hamya aswk kwdwkma bosor romwi choba bo khai phaikha dophani bagwi, tini salsa khlai tongo ba tabukno khlai tongo, o kok bo simi bo ya. Kwbangma borok sikla phuru simi dophani samung tamang, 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 kaijak kha, kaijagwi bura wngkha, bura wngwi tei bwsa bo tabuk upojukto wngwi bwsa bo tabuk boyos par wngna nai tongo. A jaga rogo bwsa jora tei dophano hamjagwi khlai tongba, taklai simi khaio haiya. Tamokhe local ni ma hwnkhe chwng lukurokni je swngmung no hoite yak kaklai mano chwng. Tamokhe tabuk hwnkhe je condition wng tongkha, at least miya dipor ni simi no joto motamuti amchai rogo no awaimung tongo je BJP rok bo list rwkha, CPM rok rwkha, onno party rok bai khe Tipra Motha ni tabuk pending o tongkho. Sabo wngnai wngya, sabo wngnai wngya, amo hai mang kwbangma wngwi tongo. Hwnkhe hothat khai khwnakha omo hai khe out of Mandai ni borokno kaisa candidate rwnani. Hwnkhe tabuk lukurok kwbangma proshno khai tongkha chini leaders rokno. Chwng leaders ta hwnwi uttor rwnai. Thuro norok ba nijini ango constituency ni borokno khai candidate siri miya. Norok pekhakya bwla. O kok to sajaknai bwle leader rok. Sajagwi bo tongo. Sajagwi tini baidhota wngkha press meet ma khainani. Hwnkhe lachi mai sisa chini obo. Chwng chini Tipra Motha ni leaders rok kebo chwng chaya hamya hwnwi chwng wngya. Runel no chwng niji bo candidate wngo, chwng bo to o jaga o kwbangma mol down thanai bwle. Luku bai se, obono hwno luku raida, gonotontro, o gonotontro deso lukuni kokthai kaham khai ma bujithai tongo. Aswk thena chacha khai nijini ja uansuk twi khe khlai lai kha, hwnkhe abo twi khe le mane tamni sanai dophani bagwi tei jotono khaio, jotono o samung tangthani jotono yak tongo, jotono khorang tongo, jotono yapri baksa tongo. Hwnkhe o jaga rogo lukurokni kokthairokno buji nakha hwnkhe chwng chini thinangrok samung khlai tini rogo tongmani kaham ma tongo. Tabuk to ta sana thangkha hwnkhe BJP to written kuno se rwliya. Tar mane khe to chini obo to tei se long term wngna nai tongkha andolon. BJP ni je chwng je sai bubagra chwng je tin Tipra Motha chwng sai tongya deba. Without written riya hwnkhe chwng kebo alliance wngya. Hwnkhe tabuk written bo rwjakya, alliance bo wngliya. Clear kok. Hwnkhe tar mane tamo choba ayuk lok thung. O slogan ma phaisinai bwle. Chwng to agi Greater Tipraland dati manthung hwnwi slogan wngo. Tabuk hwnkhe choba ayuk lok thung. A jasa slogan thanai. Karon hwnkhe chwng written se maliya. India government chwngno written se rwliya. Tabuk India government next o sabjani phaino a borok bo bomtwi rwno. Clear. Local CPM bai Congress bai bo to kok sakha. Bo bo haino written remain sai tongo. Hwnkhe bo poristiti thano abo to chwng jara leader khai tongo, komse kom aswk jora tele chwng idea khaimani kahaima tongo. Uansuk nai lai di. Koinai jara je o korok khai tongo, candidate list rogo khlai tongo. Tei kisa sa jehetu tini salsa jora tongkho ba, uansugwi khlai kha hwnkhe chawano. Aswkno hambai. Chongmari ni bagwi nomination rwjaknai to tei salsa tong sio. Salno ekdom kesepjak wngkha hwnkhe norokni local ni hoite candidate jodi no select wngya hwnkhe nokni bwskangni step rok bo bahai wngnai? Abo to chini block working president kok sai khwnarkha. Ta kaisa kok je lukurok to baksa je nong Mojilspur ni Mojilspur de Mandai. Mandai. Je nongni Mandai ni assembly ni bisingo no candidate manthok hwnwi bo sajak tongo. Baksa tai lukurok bo omo hai kok tisai tongo je bubagra je candidate bo abono chwng vote rwnai hwnwi bo sama tongo je lukurok baksa aboni bwkhak tike tam sanai. Ao, luku to sara Mandai o 47,000 voter tongo. Oro luku wanjwi, thuruk, Tipra kwbangma tongo. Hwnkhe lukuni kok tamungno tamo sokno borok to bwskang thanaio kwbangma kubunni sorkaro bo tong, hapango bo tong phaijak ba. Uansuk thai kwbangma tongo. Bara sajak khe uansuk ang khe obo thamugwi maniya. Hai tei ko. Chini obo, chwng chini Tipra Motha ni leaders rok kebo chwng chaya hamya hwnwi chwng wngya. Runel no chwng niji bo candidate wngo ta last je ADC election o chwng niji bo lead khaikha. Ang niji bo counting agent khai samung khai tongo. Aro ang Runel bo hamya hamya hwnmani kok ya. Local ni si wngna nango. A hai si kok. Leader swnamjakya hwnkhe no samung tang thini o bejal wngo. Jotono Tipra Motha ni jotono leader kintu direction rwnani to borokni kaisa khoroksa ya khoroksa khuktwi to nokho nangam bwle. Hwnkhe amo hai chwng leader swnamai hwnkhe chwngba tani sanai Tipra Motha khai phano wngkha ba songgothon khai phano wngkha. Tani sanai bo minus se kwrwi hwnma hai kwlai thango ta kok. Bubagrano chwng last decision nathung chao wng hamjago. Kintu bobo kaisa o jinisno uansugwi rwlaikha hwnkhe ba. Chwngbo lukuni swngmungno hoite yak kakhamo ta. Tabuk bo decision no bubagra tabuk tamjani khlai langno saimaya. Lukurok omo hai kwbangma proshno khlai tongkha hwnkhe tam tamni sanai. Chwng miya phuru bo chini sikla bodolni no press meet rok khaima nukha, live telecast rok nukha, lachi bwlai chwngbo. Kwbangma jagani borok bo chwngno phone khainai, chwngno tamo bomo hai aswk bisoi. Hwnkhe omo hai rok hwnkha khe borokni moral down wng thango. Moral down wng thang hwnkhe mane tansa bini sakni je phola, bisingni je phan, amo bo tansa nai borsai thango. Hwnkhe sakni je phola phan kwrwi hwnkha khe chwng jeswk phano mayung kahai kotorma phan gwnang tongthung, sakni obo wng tongthung. Kintu bwkhani phan jephuru wngya hwnkhe chwng kunu dino phano ragwi manya. First of all, chwng borokni bwkhani phanno chwng kwrak khe ma tongna nangnai, borokni bwkhani biswasno chwng kwrak khe ma tisana nangnai. Haiya khe chwng songothon khainani abo kisa phaiglak ta hinse nwng. Hwnkhe chwng jotono nugwi tongo, bubagrano hamjagwino, bubagrani kokthai baino, jotono khorang kaisa bai bini yak kwthar yapri bai bini khorang kwthar baino chwng yapri laijak. Tabuk jodi situation, obo politics. CPM oro achugwi tonglak. CPM onek press meet khai, onek o khainai. Borok bo tabuk bwsano digi thang tongo. BJP to obviously borok to khai tongo. Hwnkhe omo hai borokni bwkha moral down wng tongma jungo wngwi thangkha hwnkhe tamo khainai ba? Ang khoroksa Tipra Mothani leader wngwi nai, ang saichung phan wngwi phunukgano. Kintu ani thani, ano bo to local ni borok power tani sanai logi swmai rimiya hwnkhe chwng bo to o jaga o kwbangma moral down thanai belai. Luku bai se, obono hwno luku raida, gonotontro. O gonotontro deso lukuni kokthai kaham khai ma bujithai tongo. Aswk thena chacha khai nijini ja uansuk twi khe khlai lai kha, hwnkhe abo twi khele mane tamni sanai. Norokno hambai ma rwo. Tini chwng oro press meet ma khaimani hwnkha khe chini just 11 nong Mandai kendroni kokno sao no. Tamo hwnkha khe chwng je o 2023 ni election o chwng chini oroni candidate je bairani phaimani, abono chwng kisisa chajakya wngo, tangwi hwnkhe chini Mandai o bo chini kwcham kwcham leader rok tongo, hwnkhe sinai nuknai bo kwbangma tongo, hwnkhe chwng bono bo chwng chaya hinya, tabuk just chongjaknai no, hai phano oboni bisingtwi chwng kok kaham hamya chwng sanani bo chini mane chini Mandaini ni nango, chwng je sana phano chongthu, chini Mandaini candidate hwnkhe chwng belai kheno khaphuro, lukurokni bisingo chwng kisa khwnao, mane chini Mandaini mankhaino chao hwnwi mane jotono mane hamjago ta, hwnkhe abo chwng bairani hwnkhe chwng jesa cheraini kaisa soinana bo chwng bini aro khachikna nango, jesa khainang bo chwng bini aro nango, hwnkhe kaisa kaisa chwng bono sisi siniyakho, hwnkhe chwng TV nugwi sini bo, bo bai kok sawi sinijakna bo nango, hwnkhe just chini Mandaini hwnkhe chwng thansa tonglaima ba chini block kaisani borok bo chwng sinio. Abono jesa candidate phano wngthu, chwng mwtwi phona hwnwi bumung chonglak, kwbangma chini oro leader kaham tongo, jebo kaisano chongthu hwnwi chwng koio ta, jara chini o candidate no select khainai rok upor moholrokno bo chwng belai khaino koio, mane chini Mandai kendroni nangthu hwnwi ang sao ta. Sudu ang himiya, chwngbo mane lukurok thani kisa kisa kok khwnao. Obo to suggestion chini himiya, lukurokni bo hamjakna nango. Just borok chongnai rok hamjakma bo wngya. Mane joto hamjaknai nango. Hwnkhe tabuk chini Mandai o bo kwbangma tongba, chwng borokno rwthun. Hwnkha khe bisi to kok tam sanai chwng aswk nong situn, hambai. Je chwng kisa sal swkang kisa nukha je Koromsora constituency o je bo seat maya hinwi khoroksa je independent je bachai thangmani. Hwnkhe jodi nongni o constituency o bo jodi omo haino wng thang khe nong khe omo hai candidate thangnai da tong na omo hai rok to tong norok choice khaiya? Abo choice khaimani obo hai chwng tabuk oro to chwng uansugwi ma salainai, abo to kisa kolokni samung, karon wngwi phano mano, karon borokni kaisa nasikmung abo wngya hwnkhe to chwng bwkhao bo durbol wng thango, aboni bagwino abono chwng ulo step naharjaknai. Tabuk jora twi khe nongni bwkhak tei je candidate choice khaijak tora tong, omono no rwnai hwnwi. Atwi to kwbangma tongo, haiphano lukurok abono somothon khaikhe chwng je somothon khaio chwng bono support khainai, haiphano chwng Mandai kendroni nango aswk si kok. Khai norokno je kok thumnairokno Swrang Jati bai Dongor TV no ani paiphlaiya hambai ma rwo. Kok khai ani bumung khai Upendra Debbarma, chwng VC ni apatoto barbratto hisabe chongwi rwjaknai, mononiti hisabe tongnai. Chwng jotono jonogon bai public bai tongnai, chwng protekta VC ni khobor khobor ni khetre tongo. Chwng sai mano, o bwskangni je chini Tipra Mothani prathi rwlaimani twi, candidate rwlaima twi, chwng ontoto pokhe chini o Mandai, 11 Mandai area ni wngnani wngthun, Abono chwng naio. Kebo kebo naimani bisingtwi phano kaisa kaisa ani bwsano rwna bagwi himgurung tongo, ani bwsajwkno rwnani bagwi himgurung tongo, ani bibino rwnani bagwi himgurung tongo. Amtwi ahai borok tongo, muchungnai to gila kwbangmano tongnai. Tongmani bisingtwi phano chwng emon borok tongo je dophani bagwi hinwi khlai phainai bekti, obo hai borokno abo kunu chwng bono khai choice khaio, bono khai choice khaiya aboya. Chwng Bubagrani naharmungno thansani marino chwng jotono kha kuar bai hamjagwi tinswk jora khailai tongo. Bubagrani kokno chwng nai hinya. Aptwini bising phano kitsa ontoto pokhe nainai borok bai tongnai, dophani bagwi sacrifice khainai, obono chwng naio. Sorasori bhabe sanani kwlaio, ang khai abo bastobo jeta nukmani chini 11 Mandai ni khai tabuk apatoto ang bono hinwi choice khaio, hoito joto lukurok chajakya phang mano no abo ani bekti sartwi kok sama hai chini takhuk Jomu no rwkha khe belai khe chao hinwi ang uansugo, joto public rok bono motamuti ontoto 70-80% nai tongo tabuk jora. Hambai.